Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Apanso makamaka pali mkhanina yomwe tikuona kuti Amalawi akufunanso makamaka ayambe kujama ya maijene Ansah. Tikudziwa kale kuti Amalawi ulopa chinthu chabwinobwino amatha makamaka kubweresapo mkangano, akubweresapo zitopo zinthu zosakhala bwino. Kodi ya jene Ansah ikuti ichani kwenikweni. So ndidaona ndani uyu makamaka munthu wina adamfunsa kondwani kachamba ngwira akuti maijene Ansah samatha akuyankhula mwakuti zambiri zinanenedwa pamene papa, koma munthu yo sadatchulidwe apa zifukwa zina. So ndionanso zina zomwe Amalawi amayankhula pa nkhani ikhuza mayi jene Ansah. Kodi kumeneko pali kapena kuti apa palimbedwa akuti chani, akuti kachamba jene Ansah samatha kuyankhula pagulu mopereka chikoka. So kachamba watidikirano tiku yake akuzamuza kuti choyamba jene Ansah has the best qualifications and experience, second from APM amongst all, and this you can't debate. Akuti mai jene Ansah choyamba ali ndi mapepala abwino komanso ndi wachiwiri yekhayo wa experience kuchoka makamaka APM kena kubwera jene Ansah ndi pamenepo palibenso kususana, you can't debate. Kena kwakuzati look at Kabambe, munthu oti kuyankhula za ndale sikwenikweni koma ntchito zake bwanji. Akuti kumbukira Bingu amene samatha olompang'ono, even acheya Bakiri Muluzi samamulola kuyankhula, amangoti pereka moni 2 minutes koma zintchito zake bwanji. Anthu oyankhulisawa ndi amene akupweteka dziko. We don't want English grammar or chichewa cha muliterature. We need leaders who are educated, exposed, and understand governance. Chonde ana mathupini, stop voting chifukwa cha vibe. We don't need vibe atikufuna leadership. With all the good English and grammar plus accent, we have forex yabwera. Akuti economy yakonzedwa, muli ndi fertilizer, mafuta, passport kumakhala ozindikira. So akuti mai jene Ansah ndi dolo kwambiri kuti titenge kuti APM akena kupama zabwera mai jene Ansah. Kulibenso wina wake amene angabwere after APM. Pamenepo zikusiyana. Mai jene Ansah awina akuti samatha kuyankhula pagulu mwachikoka, komano after all azomwe angachite pa ground kapena kuti azomwe ali nazo mai amene wawa ndi zinthu zoposa. So ena amene amayankhula zizungu zabwinozo amashaini akuaponsa onsewo, kumene kuyankhako akuakondwa ndikachamba ngwira kumayankha wina amene amanena zokuti makamaka mai jene Ansah samatha kuyankhula mwachikoka pagulu. Ndikuonanso kuti Amalawi ena ayibakashira nkhani imeneyi kuyithira maspice kuti mai jene Ansah zonsezo zili kuma comment. Tete ningora mu comment awiri atatu tione kuti tichite motani. So uyu akuti second sentence from the answer yamusangalatsa kwambiri. Uyu ndi makamaka phango akuti Ansah will lead the country. Chabwino mai jene Ansah ayendetsa dzikoli. Uyu ndi mboni, zikhale mboni akuti economic recovery committee is ready, APM my vote. Chabwino uyu ndi G-Take akuti can a lawyer nor a judge be a good leader. Chabwino funso limenelo muthaso kumuyankha pano pa YouTube atione kuti tizi achite motani. Chipiliro kuti who is asking you these questions. Chabwino akufunsa ni yani funso mdzika ina yafunsa kuti jene Ansah makamaka samatha kuyankhula pagulu mwachikoka. Zimenezo zoyankhulidwa ndi mdzika ina. Kondwani wangoyankha momveka bwino. Uyu ndi kondwaniso naye kuti I would have argued Malawians to vote for Kabambe, but hey, chabwino ndikuona kuti ukhaukha yankhana Kabambe nkachaniso abali mwakuti ife sitimwachosera comment timangowerenga zomwe zalembedwa pa ground. Ema kuti history is the best teacher. Raxona kuti while addressing others verbosity, it's also good to recognize work on your own tendency to be overly talkative. Chabwino
makomenti ndina amenewo ngani yake yagona pakuti akuti maijeni Ansah samathawa yankhula pagulu mwachikoka soraona Kondwani wabweretsa mapointi angapo omveka bwino ndiye ndikuonanso makomenti a Malawi kuti timve kuti akuti pochani pa nkhani ya maijeni Ansah. Uyu akuti what are you trying to say saso Kondwani kuti yofuna nini chani kweli. So ndikhulupirira kuti ngati muonera video iyi mwamvesesa chenicheni chomwe chimufuna ukambidwa. Felix akuti mbambande Sonyani akuti ana mathupini mukubva chabwino ana ma 2000 mukumva koma chabwino. Uyu ndi Mavuto akuti action speaks louder than words. Tufuna ntchito za manja awo zizioneka pa ground osati pakamwa pokha chabwino zimenezo ndizomwe akufuna Malawi. Feteleza achipe, fuel azipezeka, zakudya onseponse zomwe akufuna kusiyana ndi kumango ayankhulira zizungu za mabuku chabwino. Dexter akuti Vuto ana mathupiniwa sakumatha kusiyanisa between politics and politics. Okay, between politicians and politics sakumasiyanisa ndale komanso andale pamenepo ndi pamene pagona kusiyanisa. Priscilla kuti ndipo nzedi chabwino. Uyu ndi Jenny akuti we don't eat vibe sitimadya manyado chabe. Nachisale akuti chimami Jeni Ansah chimene chinyadira chabwino. CJ akuti well articulated wafotokoza mbambande Kondwani amene wangu munyadira. Comment yomaliza kai from Fortune akumanso Mona Christ akuti a party aligned at its level best. Mona Chris akuti APM have voted chabwino ngani yavuta apa. Timaona kuti anthu amafuna jame ya maijeni Ansah kwanena kuti samatha kuyankhula pagulu mwachikoka. Kondwani wabakira kukamba ma qualifications awo abwino komanso udolo wawo kubwera makamaka pambuyo pa APM. Sotaona kuti anthu amene adafunsa funso limeneli komanso kuyankhulapo zokhuza maijeni Ansah onse ayankhidwa. Kapena inunso pano muli ndi choyankhula? Imene inali yachangu yomwe tinabweresa ndipo kunena kwathu timati ngati mwafika kumapeto osamaiwala kupanga like, share komanso subscribe. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.